Ada kesepakatan seluruh orang-orang yang ahlinya, yang alim, yang saleh, tentang ala kamali ahadin, menilai kesempurnaan seseorang. Jadi kededa ulama yang semuanya itu mengakui dan sepakat, tidak ada perselisihan, kajtima'ihim 'alal Imamil Ghazali, seperti sepakatnya mereka memutuskan 'alal Imamil Ghazali, atas kelebihan Imam Al-Ghazali. Jadi kalau penilaian kepada yang lain masih ada yang sikung memuji, sikung kada, sikung memuji, sikung bingung. Adapun Imam Al-Ghazali ditanya semua ulama, maka semuanya ijtima', semuanya sepakat bahwa Imam Ghazali adalah ulama yang hak, ulama yang hebat, ulama yang mulia. Tapi nang ijtama'a ini ahlul haq. Jadi ulama-ulama ahlus sunnah wal jamaah yang berpegang kepada kebenaran, semua mereka ijtima' dan sepakat atas menilai bahwa Imam Ghazali adalah ulama besar, ikutan dan jadi pedoman. Wala yatimmu lisalikin sulukuhu hatta yaqra'a kutubal Ghazali. Saking hebatnya Imam Al-Ghazali, tidak sempurna orang yang menuju Allah. Perjalanannya itu kada sempurna kecuali inya membaca dulu karangan-karangan Imam Al-Ghazali. Fa innahu tu'inuhu 'ala suluk. Maka karangan-karangan Imam Ghazali ini membantu lawan orang nang handak menuju Allah, membantu banar di tangah perjalanan untuk menuju Allah. Satu, wa tukhrijuhu min syarri nafsih. Dan karangan-karangan Imam Al-Ghazali itu mengeluarkan orang yang menuju Allah tadi daripada nafsu yang jahat. Hebat. Allah memilih ulama yang bernama Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Sidin memberikan penjelasan dan keterangan. Kalau ikam, jar sidin, handak menuju Allah, bebujuran handak. Jangan sampai di hati ikam, ujar sidin, macam-macam kahandak. Sebelum menyatuakan kahandak untuk handak beparak lawan Allah, ikam, jar sidin, kada kawa lagi menuju Allah. Satuakan dulu kahandak. Buang segala kahandak yang lain dulu. Bulatakan dulu kahandak. Untuk bujur menuju Allah, hanyar ikam bejalan. Mun ikam, jar sidin, maalang-alang bisi kahandak. Handak menuju Allah ada. Handak menuju pujian ada. Handak menuju dunia ada. Handak menuju sanjungan ada. Handak menuju ini itu ada. Kaya apa, jar sidin, ikam bejalan? Kababanyakan nang dituju. Apalagi jaka misal-misal johir nih lah. Ada hati handak misalnya ka Kalimantan Timur, ada hati handak ka Palangkaraya. Nah, kaya apa ya? Lain arah. Kada kawa ka Kalimantan Timur mun hati masih handak ka Palangkaraya. Kada kawa ka Palangkaraya amun hati masih handak ka Kalimantan Timur. Orang yang bujur ka Kalimantan Timur hilang dulu handak ka Palangkaraya. Orang nang bujur handak ka Palangkaraya hilang dulu kahandak ka Kalimantan Timur. Selama kahandaknya masih bacabang, bila inya menuju jua masih bacamuk lagi kahandak. Walaupun jasadnya menuju Kalimantan Timur, tetapi hatinya ada handak ke Palangkaraya. Balum bujur lagi. Lalu ujar sidin, satu, selama kita ni masih lagi handak labih urusan dunia ni, handak tasugih, handak tamewah, handak tabanyak pada urang, berarti kita tu sudah kana sihir dunia. Handak lagi talabih. Jadi melihat urang sugih lah, handak tasugih. Melihat urang nang pina mewah, handak tamewah. Melihat urang nang pina banyak duit, handak tabanyak pada urang itu. Ada kada kahandak? Ada lah. Handak nang ini handak labih. Handak labih kayapa handak labih? Urang nang handak labih, kahandaknya kada pernah ampih, bujur kah? Kirakan ja ikam bujur-bujur. Karena bilanya ikam tu lah talabih pada nang di kampung, tapi kampung sabalah ada nang tasugih lagi pada ikam, berarti ikam masih lagi handak labih pada nang kampung sabalah tadi. Menang jua ikam lawan nang tasugih pada urang kampung sabalah nah. Sakalinya nang sabalah sana tasugih pulang pada ikam. Jadi masih aja lagi handak labih pulang pada nang ikam lihat itu. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kada mau ampih kahandak. Karena bila ada urang nang talabih pada kita, behimat pulang bacari dunia supaya talabih pada urang nitu nah. Jadi kesibukan betambah, waktu betambah bacari. Ha? Tuntungnya kada. Dapatnya kada. Nah, apabila masih kaya itu jar sidin, ikam harus maubah kahandak. Bacari dunia handak cukup. Nah, mintu aja dulu. Ikam mun masih handak labih jar sidin kada kawa maampihi kahandak, ada lagi kahandak. Amun handak cukup kawa maampihi. Asal ja bujur handak cukup urusan dunia ni, kawa ampih. Malihat dah baras lawan iwak, ya kalo? Lawan napa? Duit. Tahan sagan saminggu. Nang nyata kada bapikir dulu. Ranai. Ranai. Kanapa jadi ranai? Inya marasa cukup. Nah, ranai itu sabuting hilang kahandak sudah. Sabuting. Kalau menuju Allah gampang, tapi mun kahandak-kahandak lain ni masih timbulan, kada ikhlas lagi balum menuju Allah ni. Contoh nang nyaman aja nah. Itik panggang di hadapan ikam. Ikam lalaparannya, uma parut aja sudah dangdut. Kada keroncongan lagi. Dangdut. Adzan berkumandang. Hayya 'alas shalah. Yuk, lakasi sembahyang. Ujar kita, inggih. La haula wala. Itu kalo, inggih kalo. Tapi tulungi ulun, itu kalo. Ada kada kahandak? Handak sembahyang tu ada kalo. Cuma handak sembahyang tadi ada nang mangganggu, itik panggang. Timbul kita nang awam ni handak, ya kan? Parut lalaparannya pulang. Nah, supaya bujur handak sembahyang, ujar Nabi, hantup dulu. Kita ni handak pang. Hantup ai dulu itik panggang tadi. Oh, makan nasinya. Ranai kada kahandak? Ranai kalo? Ranai. Bini batilanjang pulang. Ya. Timbul pulang kahandak nih. Nang lain dari sembahyang nih, nah ada pulang cungul handak baru. Hantup pulang. Selama waktu sembahyang masih ada. Ranai sudah. Jadi usalli, ulun handak sembahyang, bujur. Kanapa jadi bujur? Handak itik panggang sudah hilang. Handak bini sudah hilang. Nah, baik. Makan kada ikam tarasi. Bini bahangkangan ikam lihatakan. Mubajir nah. Kawa lah ikam membuang kahandak tu? Kada kawa. Lalu jar ikam, usolli, ulun handak sembahyang. Ikhlas lah? Kada ikhlas. Kanapa jadi kada ikhlas? Fakta. Kada kawa didustai. Kita, hati kita handak itu pang. Hati kita handak lawan bini. Cagat tauhid. Siapa handak badusta? Ya lah, paham kah dulu tah? Ada nang nyaman mamaham ikam nih. Lalu Allah handak sembahyang, arti handak sembahyang, handak mahadap Allah. Itu kan? Artinya apa? Nah, kayapa handak mahadap Allah bujur, mun handak itik panggang ada, mun handak bini ada, walau halal. Jalan keluarnya, hangkup dulu itik panggangnya. Idza uqimatil isya wa hadaral asya faqaddimil asya. Makan dulu. Hah? Bini tadi pang, tutui dulu. Udah, bawa mandi. Allah, ulun sembahyang fardu juhur. Bujur. Kenapa? Tidak lagi kehendak lain. Nah, kaitu jua. Hati ikam handak lagi labih pada urang dan belum berhasil, kawa lah buang kahandak tu? Kada kawa. Bila ikam masih umpat pertandingan, becari nang labih daripada nang ada, handak labih pada urang, handak tasugih pada urang, handak tamewah pada urang, lalu handak nih, itu nang ikam inginkan dan kada pernah berhasil. Lalu handak tarus, sibuk batambah, bahasil kada. Kahandak ada, hilang kada. Lalu sembahyang. Allah, ulun handak mahadap pian, ulun handak sembahyang. Kada bujur lagi, balum. Balum. Lalu bacampur. Nah, mun sudah bacampur, kada barasih. Lalu kada sing sampaian. Lalu kada sing apa berhasilan. Kenapa? Hatinya kada bujur handak. Kada hamman wahidan. Kahandaknya ni kada fokus. Nah, mbah kayapa supaya kalau itik panggang tadi hangkup, kalau bini tadi tutui, kalau urusan dunia bacari sagan cukup, kawa maranaiakan, kawa. Jadi sore menutup toko tu nah, nahap-nahap, cukup aja sudah Tuhan ai. Jadi kada bapikir lagi malam ni. Kada lagi nang menanambahi waktu bapikir bacari harta. Sore nang batutup toko tu cukup aja Tuhan ai. Dan ulun alhamdulillah kawa ja mencukup-cukupakan. Orang nang mencari cukup kada gengsi. Yang penting cukup, insya Allah kada gengsi. Urang mencari labih, gengsi timbul. Melihat urang nih di saruan galangnya sampai ke siku, gengsi. Alah, inya ke sini ja galang. Lalu ai no sampai ke sini. Saruan galang. Bungul kada. Kayapa menyuap nasi? Sakalinya saruan berikutnya pulang, nang sorang ni galang sudah sampai ke katiak. Ada nang sikung ni tangan sabigian amas. Alahan pada galang. Jeriginya berlian nah pulang. Asa kalah pulang. Datang sorang motor sudah harat, sekalinya ada lagi nang taharat, gengsi pulang. Apalagi tahu sudah sebelum berangkat bahwa tamu-tamu yang datang tu mobilnya mewah-mewah, sorang kada, bisa kada jadi turun. Nya gengsi. Ada urang nang merasa cukup dan bersyukur dengan cukupnya, inya kada gengsi. Inya kada merasa kalah. Ada. Rasa kalah tu kadada. Jadi kadada gengsi. Paham kada? Saruan babeca kada supan. Inya kada rasa kalah. Alhamdulillah, ingin dak kawa babeca, syukur jua daripada bajalan. Singgah di muhara nang tenda urang saruan tuh. Urang berataan bamobil mewah, inya babeca. Kalu pang supan, kada. Kanapa jadi kada supan? Inya kada merasa kalah. Babeca tu nah kada merasa kalah. Ada nang sikung datang babajai, kada supan jua. Sikung datang baojek, kada supan jua. Dipipikirnya inya, baojek kah, babajai kah, gancangi makan. Paham nggak? Itu di antaranya suluk. Bulatkan hati handak menuju Allah. Buang handak labih. Wa tukhrijuhu min syarri nafsih. Karangan-karangan Imam Ghazali nang kadua, mengeluarkan kita daripada jahatnya nafsu, ujub. Arti nafsu nang jahat, sorang ni ingga sagan kepentingan pribadi. Nah, mintu aja tah. Kadada bapikir tu selain sagan kepentingan pribadi. Kepentingan pribadi, Pak. Sagan diri, sagan diri, supaya dipuji urang, supaya dihormati urang, supaya dimuliakan urang. Jadi inya membela banar lawan dirinya nih. Nang ngaran dirinya nih kayapa dibela urang, kayapa disanjung urang, kayapa dihormati urang, dibelanya banar dirinya nih nah. Padahal si diri nini kada bisi napa-napa hingga harusnya kada perlu minta apa-apa. Apa lebihnya kita? Labihnya ni apa? Asalnya meneh, bujur kah? Baunya mahung. Meneh, tahu kalo meneh? Nang tiap malam ikam kocok tuh. Apa haratnya meneh? Meneh itu apa haratnya? Andak di tapih, tapas urang tapihnya, si meneh tadi. Andak di lapak mobil, maginnya ai. Bungul banar, siapa mandak meneh di sini, jar. Kadada kemuliaan lalu. Asal diri kita ni kan meneh. Apa nang kita lebihkan di diri kita? Hidup kita betulang, benih, bedaging, beawak. Kada kawa jua sakalinya baapa-apa, kada Tuhan nang menolongi. Sakalinya nih, kalu pang kawa baapa-apa harat saronganan nih, kada jua. Apalagi pulang Tuhan nih lah. Kaya apa ja kita ni beisi kamaluan ngarannya, kamaluan. Nang kita tutupi siang malam nitu kamaluan. Ngarannya nitu kamaluan. Beisi kamaluan kita. Kada suah kita mananampaiakan karena itu kamaluan kita pang. Kasupanan. Apalagi halus pulang. Dua kali kamaluan. Kaya lombok barawit. Apa jua nang kita lebihakan ya? Sembahyang misalnya. Allahu Akbar. Bacaan takbir bujur dan fasih datang di mana? Tuhan maulahakan, jaka kada Tuhan maulahakan, kada kawa jua membaca takbir. Kada datang di diri. Bah, mun datang di diri ikam, kita ni nang basiwara baik. Nah. Nah, mati jua akhirnya. Jaka aku nang basiwara tarus, tapi tamandak. Jaka aku tarusakan, sampai Isya tadi pintaran. Jaka aku nang basiwara, kada tamandak. Buktinya lain aku, coba ikam di rumah. Behinak nah, sehabis-habis hinak. Mun ikam nang behinak, kada ampih. Tarik pulang hinak tadi, mun ikam nang menarik, kada ampih. Buktinya urang nang menahani, kada kawa bakutik kita. Dua kali gin mentes tu di rumah lah. Sampai 100 kali bebungulan lalu. Bingung bini, nah jar nang laki. Kenapa lakiku jar nang bini? Mbah bulik di sabilan. Sakali dua kali gin handak meyakini supaya rasa ni tumbuh dan timbul, unda kada kawa behinak. Jaka unda nang behinak tarus. Ikam nah, handak tahu diri ikam bejalan sampai ka Halabiu. Jangan bamandak. Tikas mana uyuhnya, kada tahu pang lah. Bisa di Binuang rabah tuh. Atau kada sampai. Pas hatan keuyuhannya tuh nah, itu kita. Itu pang kita. Nang tadi bejalan tadi tuh urang menulungi. Batasan kita tuh ada. Batasan Allah menulungi kepada kita urang awam ada. Bukan Allah kada kuasa menolongi, kita urang awam. Jadi kada tapi anu, kada tapi canggih awak kita nih. Lain jaka wali. Nah, wali tu nya di Banjar bekijim ka Halabiu. Nah, itunya canggih. Ada kita ini kada canggih, manual. Kada kawa kaya urang metik. Ada urang metik, nyus. Ada kita manual, meninjak. Setengah jam hidup kendaraan aja. Turun ke Sabilan, tangkapnya oleh polisi. Kenapa pian kai? Behelm kada, mana SIM pian, mana surat? Kada ada jar kai. Surat kada ada, pajaknya kada ada. Kenapa harus dihidupi kai? Bungul jar kai. Menghidupi kendaraan aja setengah jam dah, apalagi menghidupi pajak. Menghidupi kendaraan ni gin rawa jar kai. Mungkin cucu unda ninjakakan. Apalagi menghidupi pajak. Sian kai. Nah, pas uyuh tu nah kita, apa nang kita agakakan ya uyuh. Nah, contoh lagi nih nang supaya ikam lakas banar paham. Kaya bihinak tadi lah, insya Allah paham tu lain kita nang bihinak. Tutui bini. Mencurat. Amun bujur ikam nang mangacungakan, saat ronde kedua, lamah lah. Lamah lah. Kajungakan. Silakan. Behimat ikam lah. Kada kawa menghidupakan. Itu pang aslinya kita. La haula. Kita normal, lain wali. Nah, dikakancang sudah. Kada mau. Kecuali nang model 2 jam kah sudah imbah istirahat, pulas-pulas lo menguliat aja tuh nah. Babulik pulang ke anu ring tinju nih. Mencurat pulang, mauk sudah. Mun sawat muak. Bujur jua, maju mundur, maju mundur, muak urang. Urang menjalanakan motor tuh lurus-lurus. Maju mundur, maju mundur, muak. Kaya apa kada penumpang muak. Hah? Tak muntah. Nah, siup tak. Sudah muntah tuh siup tuh sudah. Pulas tiga gin kawa. Ini nih, ini nah, ini nih, ini aslinya kita. La haula. Nah, jadi waktu jungkah, ingatakan, ini urang, unda kada ini, ini urang, ini urang. Nyata ini lain kita. Bujur lo, kita ngini, itu lain. Han, dimapa lagi aku pulang misah. Guru ulun balum bisi bini, guru ai, bawa mocok sakali. Han, dimapa lagi sudah. Sudah nang mencurat nang itu, kocok pulang. Kawa lah kajung. Lambat. Nah, supaya tahu di diri. Tapi mengocok hari-hari. Ngitu luput. Han, dimapa lagi sudah. Ini supaya kita baapa minta dipuji, minta disanjung kita ini, la haula wala. Nah, nang menyelamatkan hati kita bujur menuju Allah, nang bujur kita ni kada lagi mengesahakan diri ni lebih harat, alim dan segalanya. Kitab-kitabnya adalah karangan Imam Al-Ghazali. Masya Allah. Kemudian lagi, wa qala nafa'allahu bih fi athna'i kalamin yuthni 'ala al-Imam Al-Ghazali wa kutubih. Kemudian lagi beliau berkata, Habib Abdullah Al-Haddad, di tengah-tengah kata-kata yang memuji beliau kepada Imam Ghazali dan memuji kepada karangan-karangan Imam Al-Ghazali, ujar sidin, "Wa man ishtaghala bil Ihya," barang siapa membaca lawan Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, qira'atan wa mutala'atan, baik membaca di hadapan guru atau mutalaah seronganan setelah membaca di hadapan guru, faqad tahaqqaqa bil ilmi, urang itu telah mantap beisi ilmu. Ayo. Nang ilmu tu andaknya di dalam kitab Imam Ghazali. Bila ikam mangikihi, dapat ikam. Bila ikam mangikihi dalam karangan Imam Ghazali, nang ikam dapat apa? Ilmu. Kada sia-sia mutalaah karangan Imam Ghazali. Kenapa? Karena nang ikam dapat tu ilmu di situ. Fa li'anna qira'atahu takfi 'anil mu'allim wasy-syaikh. Bahkan membaca mutalaah karangan-karangan Imam Ghazali itu cukup. Bahkan biar kadada guru lagi nang membimbing, turuti penderan Imam Ghazali itu ja nah. Apa jar sidin turuti sampai. Oh, iyo. Hebatnya Imam Al-Ghazali. Wala anfa'a li ahli hadzaz zaman. Tidak ada yang menguntungkan bagi zaman sekarang ini selain dari min qiraatil Ihya, rancak-rancak mutalaah Ihya. Fahuwa hayatun wa sa'adatun. Karena kitab Ihya itu, itulah kehidupan yang sebenarnya dan keberuntungan fil akhirah, kena di negeri akhirat. Hah? Wa qala, dan lagi sidin memuji Ihya, al-Ihya mu'jizatun. Ihya ini bagaikan mukjizat di luar logika. Orang membaca Ihya baru tahu kelebihan Ihya Ulumuddin. Jangan tahu hapak aja, buka lo, coba baca. Baca dulu, hanyar tahu harat dan hebatnya Ihya. Mun kada pernah membaca, apalagi hanya sekadar dengan dalil dan alasan hadis-hadis dalam Ihya dhaif, lalu kada wani membaca, nah itu nang tetipu. Coba baca, ada jua hadis dhaif, tapi di bab itu ada jua hadis sahih, berarti hadis dhaif tadi didukung oleh hadis sahih. Bab sabar, ada di dalam bab sabar tu hadis sahih, ada jua pang hadis dhaif. Kenapa jadi dibawa hadis dhaif? Dikuatakan dengan hadis sahih tadi. Nang hadis sahih tadi bicara sabar, hadis dhaif ni bicara sabar jua. Berarti kan sama aja dhaif sekalipun, tapi ada hadis sahihnya yang menyatakan bab sabar. Berarti putusan sama, mau hadis sahih, mau hadis dhaif, sabar itu wajib. Sama aja berarti. Oleh karena itu ada ulama Yang kemudian meringkas Ihya Ulumuddin. Disusun sidin hadis sahihnya aja, tinggal sidin hadis doifnya yang menurut mereka doif. Nah, kada mau membaca jua lah. Bah, ikam rami. Urang baca Ihya itu kaya bajalan, kaya menonton hal-hal yang indah, kaya rekreasi. Kitabnya empat jilid. Kemudian dihasyiahkan lagi sampai puluhan labih jilidnya. Kada gagampangan. Semua habaib memuji Ihya. Bahkan beliau berkata, orang meninggal, kawa babulik satumat ke dunia. Banyak pesanan yang disampaikan, tapi mereka tidak lupa berpesan, jangan tinggalkan Ihya. Banyak pesanan keluar dari kubur, misalnya, eh, nyawa jangan kada sembahyang, jar sikung. Eh, nyawa jangan kada puasa. Nang bepesan ni nah, kada sembahyang, kada puasa, jangan. Tetap pasti membuat. Alaikum bil Ihya. Jangan meninggal Ihya. Karena di akhirat semua tahu, oh, ternyata pangkat Imam Ghazali tinggi banget. Ulama-ulama tu sudah kaini nah, la ya'riful jauhara illal jauhari. Kada kenal batu nang kaya apa bentuknya nang bagus, ngarannya apa, kegunaannya apa, kecuali buhan pambatuan. Bujur lah. Akik, apanya? Batu akik tu buhan pambatuan nang tahu. Pirus, yakut, ada bigi salak. Padahal urang batu. Mun buhan pambatuan, mun bigi salak bungulainya. Ada kita nang kada tapi pintar ni, oh, batu napa ini? Batu dari surga jar nang kawan. Tapi bungul, kada tahu. Nang tahu berlian asli kada, nang ahlinya berlian. Paham nggak? Mun kita ni mah melihat cilang-cilang, oh, bagus berlian, kada tahu batahi lalat, bejerawat. Kada tahu sinarnya kah kurang, pancarannya kah sedikit. Nah, la ya'riful wali illal wali. Ingat, tidak ada yang tahu siapa wali kecuali wali jua. Oh, kada gagampangan, wali makan sama kita, wali minum sama kita, wali marah sama kita, sidin ke pasar sama kita, sidin bapender sama kita. Jadi kadada perbedaan. Oleh karena itu nang tahu wali, wali jua, nang tahu batu pembatuan, nang tahu berlian pemberlianan, nang tahu wali, wali jua. Jadi mun para wali sudah sepakat hebat Imam Ghazali, udah kita nang bungulan ni beranai. Kada usah lagi nang umpat bepandir, malapahi pintar gai. Kan ini apa lagi? Kalau nang ahlinya tuh sudah menyatakan dengan hitungan bahwa bulan itu kawa naik dan kawa dilihat, misalnya, ya Allah, itu buhan ahli falak ngarannya. Ahli falak tuh ada kalau nang asap tebal. Ahlinya ada yang ngomong, dihitungnya, dianunya berataan. Ini nang ngomong orang lima misalnya, mereka ahlinya bilang bulan tingginya segini, derajatnya segini, tunggulnya di sini, semua mereka catat. Nang kada ahli jangan umpat bapandir. Udah selesai. Salib turut ya lagi apa nang dihual? Nyawa modal apa mahual? Nyawa ni falak kada, hisab kada, ru'yah kada, mati. Nya ahli falak tuh, ya falak. Ikam tahu lah, ramalan cuaca jarang selisih lah. Hujan dengan guntur-gunturnya aja. Hujan dengan petir-petirnya aja. Aku menunggu banar kan, hujan lawan duit-duitnya aja. Nah, aku menunggu banar ini ramalan ini nah. Maka dada lagi. Kan kawa diatur, itu dunia aja ilmunya. Dan kawa sekolah. Sekolah. Sekolahnya ada sampai ahli. Oh, ini hujan cagar seminggu, sebulan kawa ditangguhnya. Sampai setahun kawa ditangguhnya. Kada selisih. Nah. Oh, ini hujan. Di daerah sini lebat, di sini sedang, di sini mululu. Misalnya. Itu semuanya dihitungnya. Dan itu kada pakai ini dunia aja ya ini. Gerhana bulan. Balum gerhana ditangguhnya sudah. Itu memang ada ilmunya. Gerhana matahari total. Balum lagi terjadi, udah tahunya. Itu baru nang mahitung kada sing sembahyangan. Sambil bedum itu nang main duit. Nah, kawanya menghitung bulan tingginya segini, malam ini timbul ini, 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 ini. Insya Allah bila di sini melihatnya kelihatan, bila di sini kada kelihatan, bila nyeburing maginnya kada kelihatan. Tahunya. Kada sing sembahyang, kada sing sembahyangan itu menghitung. Apalagi wali pintarai. Ini pakai logika. Paham nggak? Masing-masing ahli. Nah, sekarang para ahli telah memutuskan Imam Ghazali ini hebat. Udah kita ini napa ada fasallim li ahli. Serahakan sudah lawan ahlinya. Kita urang buta, bungul, kada tahu kisah. Ila ghairi dzalika minats tsana'il azim, banyak lagi puji-pujian terhadap Imam Al-Ghazali. Bahkan waqala Syekh As'ad Al-Yamani, la yasilu ila ma'rifati ilmil Ghazali wa fadlih illa man balagha aw kada yablughul kamala fi aqlih. Ujar Syekh As'ad orang Yaman, tidak sampai kepada mengenal kehebatan ilmunya Imam Ghazali dan keunggulan dan kebesaran Imam Al-Ghazali, kecuali orang itu sama sekelas lawan Imam Ghazali atau parak sama barang tahu tuh kehebatan Imam Ghazali. Hah? Mun kita nang ini jangan nang Imam Ghazali, nang bubuhan palak ini kita kada kawa melawani. Ini bisa ngitung awal bulan ini tanggal ini nang bulan almanak tuh. Ya Allah ada ilmunya Allah. Sampainya payu bejualan sugih gara-gara ilmu itu aja. Bujur kada? Hah? Bingung dah nyawa jar. Urang tuh kawa menangguh hujan. Bingung ai. Kita bungul. Kita kada sekelas lawan mereka. Itu mendahului Tuhan jar. Ai kada dapat mendahului Tuhan, nang malajari ilmunya Tuhan jua. Nang malajari itu nah Tuhan jua. Wa bin najmi hum yahtadun. Ada lagi nelayan melihat bintang aja nya. Kawanya menangguh. Ini angin utara, ini angin selatan, nah ini kada sing anginan nya. Nah. Ada bintang kalajengking, ada bintang kaliangan. Semuanya ada isyarat, wa bin najmi hum yahtadun. Ada ilmunya. Kita ini melihat bintang kalajengkingnya. Bintang kalajengking itu isyarat apa tuh, jar? Itu ada nama lukis benar ini tuh, jar. Nah, bungul. Sampai ada ilmu nang kerojot mata di kanan apa, kerojot mata di kiri apa. Hah? Misalnya, gugur bulu mata sebuting apa, bila gugur berataan, Pak, itu ngarannya rontok. Itu ada isyarat berataan. Semuanyaan bepadah, bila mandung handak hujan, bilanya mandung tuh handak hujan, bila bulan timbul banyu naik, berataan tuh model bepadah kaitu nah. Cuma memang kada pasti, cuma jarang selisih. Coba nah kita manangguh nah, kita betetangguhan. Ikam tukupi hidung lawan muntung urang kada laus mati itu. Ya lah, jarang selisih tangguhan kita. Ya kan? Allah, itu kita kada nguasai, Imam Ghazali nguasai semua. Semua ada dalam kitab. Semua ada dalam kepalanya Imam Ghazali. Allah. Sidin ilmu zahir itu asal menguasai, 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 habis semuanya. Mau palaknya, mau tauhidnya, mau apanya, umpat sembahyang. Sidin kaka, ading sidin Ahmad, sidin Muhammad. Sidin kaka suruh jadi imam, ading Ahmad. Patai sembahyang nah ading. Muparokot ading. Padahal kakaknya ading besar. Luar biasa. Ya lah. Takuni ai leh nang kaka, kenapa ding ikam kada umpat aku? Ikam ni kada umpat aku. Asa salah aku di mana? Aku Fatihah bujur ja. Ruku i'tidal bujur aja. Kak, ulun melihat di awak pian darah. Ulun melihat di awak pian darah, ya, Pak. Jadi ujar nang Imam Ghazali, asa kada bedarah awakku. Tapi urang alim nang bujur-bujur mencari kebujuran merenung. Oh, bujur ini. Aku hatan sembahyang tadi mikirakan bab haid. Ya. Lalu hatan bepikir bab haid, lalu darah palihat nang ading. Karena darah palihat, muparkah nang ading. Lalu Imam Ghazali betakun, siapa guru nyawa? Nang masalah ini, unda habis, hampir habis dah ilmu unda kaji berataan. Nang ilmu ini siapa guru nyawa? Lalu dipadahakan oleh nang ading. Nah. Hah? Tamu lawan nang guru. Ujar nang gurunya kada sanggup. Kada sanggup pang. Coba ya, gimana sih? Akhirnya ujar nang guru, lapas gamis, lapas tapih, lapas sorban, jadi manusia biasa, kaya apa nyawa? Sidin mahakuni. Saat sidin menghilangkan diri sidin, detik itu langsung dibukakan hijab. Mulai itu sidin bicara tentang makrifat dalam dan luar. Allah, Tuhan nang memilih, kada kawa dilawan. Nah, tempulu ulun ingat, ulun membacakan pengumuman-pengumuman. Pengumuman pertama, undangan kepada seluruh jamaah malam Jumahat diundang acara Maulid tanggal 26 November, hari Ahad. Acara di Masjid Besar Binuang atau Masjid At-Taqwa. Acara habis asar sampai tuntung. 26 November, hari Ahad, imbah asar, di Masjid Binuang atau Masjid Besar At-Taqwa. Penceramah nang maumumakan. Kedua, undangan ceramah agama di Sabilal Muhtadin, Banjarmasin. Malam Sabtu atau Jumat malam 24 November, waktu setelah Isya, di Masjid Raya Sabilal Muhtadin, malam Sabtu, bersama Kiai Haji Aa Gym, malam isuk. Kemudian pengumuman yang ketiga. Diundang kepada seluruh jemaah peringatan Maulid Nabi tanggal 27 November atau malam Selasa sesudah salat Isya. Alamat ruang induk Masjid Al-Ikhlas, Jalan Malati, Komplek Pasar Sari Muria, Kuala Kapuas. Penceramah nang di muka tadi jua. Kemudian pengumuman nang keempat. Guru, nggih. Mohon pian umumakan bahwa malam ini para petugas masjid mengadakan penggalangan dana untuk peringatan Maulid di Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Kada usah kuumumakan lagi kalau ikam mendangar sudah. Nah, jadi rencananya kita malam Jumahat kena bamaulid. Malam Jumahat kena pas 12. Jadi malamnya maghrib isya kan di sini, subuhnya di Masjid Jami. Acaranya malam Jumahat kena nang di sini maghrib isya. Nah, jadi jar bubuhan ustaz apa nih, ketua Sabilal hari Selasa tadi datang, kalau kada salah, guru, kaya ini aja guru, kita bamaulid seadanya. Jaku, bujur jua pang, mun kadada baapa jua bamaulid. Nang seada-adanya aja kah. Anu, pas 12 pang malam Jumahat, jadi kita bamaulidan. Mbah tu pang jaku, nah jadi tadi sore tadi pulang, telepon, anu guru minta izin kita jalanakan bakul, terserah urang ai, asal ada aja memberi kesempatan, nah, bagus ai jaku. Nah, jadi kena kita bila betahlil, bakul bejalan. Nah, itu karamatnya Sabilal Muhtadin. Kada supaya jangan takajut. Nah, berapa kah, berapa kah. Jadi mungkin kena bemakanan nang malam Jumahat kena. Acaranya kita maghrib, ngahajat, maulid, baca kitab, isya-isya dikit. Ya, lewat dikit lah. Tuntung, ikan lagi. Asal ada. Nah, kaya itu jua kena rencana di Masjid Jami itu. Jadi sudah pang persiapan. Nasi itu mungkin disiapakan sudah jam 4 lewat di halaman masjid. Kalau ada nang datang handak basubuh nah. Jadi subuh tu subuh, sujud sajadah tu lah. Sadang taguring sama. Kita cobai lah sakali seumur hidup. Basubuh, basujud sajadah. Nah, tuntung sujud sajadah, main subuh nah, bawirid, tuntung bawirid. Parsiapan mah. Kada apa jadi basungsung imbah main subuh, karena hari Jumat. Balalambat kena Jumat pulang kasihan. Nah, jadi dianggap jam 9 tuntung. Nasinya persiapan di masjid Sabila, apa, masjid Jami itu 30.000 labih. Mudahan cukup, bila kada cukup, nah, bilanya umpamanya nasinya baubah misalnya, lihati dulu baubah jadi apa. Lihati dulu. Amun baubah jadi amas, bagus. Nah, amun handak ubah, misalnya nih nasi itu handak ubah, jamur. Karing-karing. Sampai karas dan kajung-kajungnya. Kena bila bemasak, ambil dulu dua tiga bigi. Masukakan, ambil berkat. Simpani nang kajungnya nih. Hanya kada basi mun karas tu sudah. Aman nih kan. Kena bila bemasak di Mick Jagger nah. Nah, timbai dua bigi pulang. Karena Imam Ibnu Hajar Al-Haitami berkata, ujar sidin, acara maulid bukan hanya 12, lebih-lebih 12 pas lahirnya Nabi. Wah, bila bemaulid, bawa aja apa aja nang dibawa tu mengandung berkat sebenarnya. Iya, nang sarumahan diangkutnya atau ke masjid. Bila muatnya. Ambil duit 2.000 buat dan penting nah jadi pipikat. Ya lah, berkat. Oh, burung aja bapipikat. Ya Allah, burak-burak tuh. Ada pipikatnya tuh. Nah, bunyinya nanti nang bunguli lawan pipikat nang burung buat lain nah. Danu kaset direkam. Bungul ai ngaran burung kada sakulah kasihan. Mendangar bunyi kawan di situ mainnya datang ai sakalinya jebakan. Pipikat. Amun ada nang bamalam di Masjid Jami tu malam itu, kawa ja guring. Karena pikiranku lah guring tu di mata jua. Jadi kada papa kalau nang jauh-jauh tu handak datangan sungsung jam 3, jam 2 nitu aja datang di situ bisa dapat wadai tu. Pokoknya malam itu kita mulai magrib di sini lah, isya, tuntung bulikan. Buhan Banjar kawa jua guringan dulu ka rumah, ya lah. Karena jam 3, jam 4 turunan pulang. Sigar, makan lah mandi wajib. Jaga gampangan, malam 12. Jaga gampangan sidin ai. Habar bin habar, mudahan bujur. 12 Rabiul Awal menjadi hari perai nasional di kota Mekah Al-Mukarramah. Kenapa? Karena memuji Rasulullah. Karena akan membaca maulidnya Rasulullah. Di mana? Di Mekah. Banjir datang ke Jeddah, jar bubuhan Jeddah, kada papa. Kami lawas kada melihat banyu. Mandian, oh, kada papa. Urang kada suah melihat banyu. Kada papa. Di Makkah banjir, kada jua pang banjir banar. Di higa Baitullah, kadap, hujan labat. Banaung, ya Allah. Jadi tahun ini 12 Rabiul Awal, kota Mekah memuji Nabi dengan perai nasional. Mudahan bujur ni habar. Mudahan bujur ada kita tu sudah di Masjid Jami itu tiap mulai zaman urang tuha bahari. Kada kagampangan. Syaraful Anam tu pang. Assalamu alaika zai. Oh, betutuhaan tah. Kada kagampangan. Assalamu alaik. Wah, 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 jelas kawan. Artinya ni nah urat dua buting keluar. Nah, nah, kaya jeriji. Maka kada bamikrofon banar bahari lalu tu. Bah, kada kagampangan. Ya Nabi, salam alaika. Boh, kada kagampangan urang tuha bahari. Apalagi nang sudah marhaban. Marhaban ya nu. sudah jam 11, setengah 12 datang. Nyano, imbahnya itu pang. Kada gagampangan, belelawasan besair tuh, sampai ada nang suara tuh, masya Allah, bila sidin maangkat, uma nyamannya didangar, suara-suara asli ya, kada ada mikrofon, lampu gin kada terdangar. Anu ja, strongking ja nah. Makanannya apa? Ilat sapi. Berapa sapi nang disembelih, ilatnya jangan dimakanakan. Kada gampangan. Nah, jadi itu tah. Jadi intaha, jadi hasilnya, fa alaika bi mutala'ati hadzal kitab al musyar ilaihi. Maka hendaklah kita memutalahi kitab Ihya yang diisyaratkan kita kepadanya. Fa innahu yursyiduka ila ma'rifati nafsika wa uyubiha. Karena sesungguhnya Ihya Ulumuddin itulah yang memberikan petunjuk kepada engkau hingga engkau mengenal nafsumu dan keaiban nafsumu. Nafsumu bukan punya kelebihan, tapi punya keaiban. Nafsumu bukan orang hebat, tapi orang yang paling nakal sedunia. Yang bisa menyampaikan dan memadahi nafsu kita ini adalah jahat, kada baik, diri kita kada bagus, karangan-karangan Imam Ghazali.